Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Tuáñra uánttu faraiyaré kula hái mari aiccó Mogor, tuáñrattú Arkan foraiyé, alem ókkolóttun Arkan foraiyé. Mane, tuáñra fonná foijjó de hottór modorosa, mosjid, mazé nomás foijjó de hottór mosjid. Kiyal gorí saiyó né. Hí Mogor thatti banabálla, tuáñrattú guná no óibo, tuáñrattú hádisor mazé no óibo, bana gana gai diyam faiyó de ni. Bana gana gai diyam faiyó de ni. Yá ekkán. Tóile Moloi adde muháddasa háfez boinné de íte Kuranor mazé foila cúrur mazé leikké. Híanoré gúri ri, híanoré zabai ri, ar kada leká dua di goró. Zahátor boyan kán no do. Zahátor boyan zodi do, zahátor boyan zodi do, hétukkun ma honó uggúa maincé guli goitté aiccé, óile yó, tuñí cóhid no né? Tuñí no moribá de híanoré de asé tuáñre Allah subhanahu wa taala ye sacók gorí di beçáiye niki? Tuñí no moribá de híanor mazé hoiyé ni? Ki molok ók, abam ók. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó fura Ruáingga zati báiyain, gom asó né? Allah beggúnore gom rakók. Onorár muntu ekká házir óiyi. Bangladecór mazé hodún alem ulama ókkol Bangladecór kemor mazé eriya. Aittola bout bout thana kiza gorédde dahá zar. Social media, social media beggúla hábabar. Ekkán hotá lá bóli. Ar zone de asé uggúa duniyabir uggúa nattok uggúa. Íte galali goijjé, settinga mattinga hoiyé. Ar uggúa fuaye gana gaiyé. Gana gaiyé de kintu de asé moloi ekkana gorí thek doijjé ar. E dhoilla dhoilla fitna ókkol bair óiye. Toi yían loiyaré onora bicí thana kiza goródde dahá zar. Social media de hábabor. Hotá óilde ki hoór ni? Ze manúic íbaye galali goijjé, moloiriya, tuáñra moloi ókkol engoiyaré galali goijjó. Galali gorá foribó de zibáye hosúri goijjé íbaré. Moloi óile fura duniyar mazé zedún moloi ókkol asé, hín beggín goli giyói. Buijjó né? Tuñí híbar nam dóriyaré híbaré ó gala foribó de galali goillé. Yá fura duniyar mazé zedún moloi ókkol asé, beggínor gat fori giyói. Yá ekkán. Dusára lombor mazé, ze bouwaye gana gaiyé, one de asé, eén hoi faittá. Ó futuinna, ó bazi, ó hakkú, eén hoi faittá. Toi dhoilla dhoilla gorí ekkana gorí aré bicí usolot gorí hoiyó, gura fua hísabe. Kemor mazé dhoóñr óiye de fuain, kemor mazé óiye de fuain. Tóile fuain ottú elóm foijjé, dui sair kelas foijjé, fatta nai báñgori hotá hoór. Dhoilla dhoilla filim ókkol tulir. Ar fua íba ehón kemor mazé nai hoór. Kemor mazé táibo hottú? Musolmanoré bezatir mazé loi zon goi, bezati zon goi. Yá, híyan ebba asan gorí diye fani ó. Buijjó né? Toi fua íba bout zone hoódde hoódde tiket fai félaiye. Ére tiket lowa no foré. Kiristan ókkolottún duniyaré kobza gorí raikké de kiristani. Ítarattú tiket lowa no foré. Tiket lowa no foré de ki bóle hoilé, endilla ekkán hagos dibe yá. Ekkán hagos dibe yá. Endilla ekkán hagos, hagosor mazé leikké diya, buijjó né? Endilla hagos yíanor mazé, e hagos yían loiyaré Amerikan zaibo, hagos yían loiyaré Ostréliya zaibo. E hagos yían honó kitab no laibo. Kiyólla? Ítattú oçé zaito mone hoódde, ítattú bidec zaito mone hoódde. Kemor mazé táki ar de asé, kemor dhoóñr óiye, toré Amerikan loi zaiyum, óile mogor. Hítaralla firi, firi kentrir mazé firi ebbere. Tóile hítare aiyóre keén keén ókkol lagai dibo, óile, tiañr bajet lagai dibo, héndilla kelabor de asé, manager banai dibo, dhoilla dhoilla ham ókkol goríbo, tarattú goijjá asé, lak lak, kurul kurul goijjá asé. Buijjó né? Toi híyan onoráttu nize baade buzíyaré soón accíl, báfi soón accíl. Hoddúr tokka zaibou ziyán. Onorá yían no báfo. Amottú fisóttu mammagiyó aiccó. Mammagi aiccó de alhamdulillah. Ar ze moloi ókkolóre galali gorér, hoddúr háni so, moloi uggúare galali goillé, moloi íbaye ekkána dolil diyé de, tor beçi sára óigiyoi, tor girósti sára óigiyoi, ong óibo no? Girósti sára óigiyoi ong óile, kintu moloire galali goitté íte eska galali goijjé. Hítar bafe neká goijjé de, hítar bafe neká goijjé, híte óiye. Neká hone gorái diyé? Hítar maye hítar bafore neká gorái diyé de ni? Naki hítar maye hítar bafore neká gorái diyé de? Moloi mataiyé no né? Moloi íba háma lage né? Lagibó. Hámaha lagibó. Tóile manúic uggúa moijjé, zonazar mazé tui foráiba faribí de né zonaza naki moloi foráibo? Moloi foráibo. Zuma tui foráibi de né naki moloi foráibo? Moloi foráibo. 12, 14 bosór, 15 bosór, de asé 16 bosór modorasar mazé mehénnot gorí foori zibá faiyé, matát zibá foori asé, híba ki tui diyós de né naki híbar gá híba loiyé de? No. Híba 12, 14 bosór fonná fori, híbaye, híbar uottú zibá muhaddas sáb asé, híbaye diyé de. Tóile moloi hoó de yían héçe mano, moloi hoó de nam yían zete di no fare, zete loiyó no fare. 12, 14 bosór mehénnot gorí ar yían Allar torfóttu diyé de moloi, háfez, muhaddas sáb, mufti. Hín Allar torfóttu fade. Allar ham goillé Allaye hín de de. Ene uitareyó, uitareyó moloi dhaki faribá né? Tuñí ailla uggúare tuñí moloi dhaki faribá né? Ebbere gas kaçi aiyé de manúic uggúare, zailla haçi aiyé de manúic uggúare, zal bai aiyé de manúic uggúare tuñí háfez dhaki faribá né? Híte de kessú no. Híte uggúa zailla. Yá, yá sairgán nam hín, moloi, háfez, mufti, muhaddas sáb, hín de asé Allar ottú loiyaré aiyé de. Te héndilla maincóre híte galali goijjé. Galali goillé mafó saiyé. Mane, háir maf saiyé. Allattú maf sailé maf sa, maf dibálla honó osubida nái. Sár mottú zibonor mazé moloi alomoré galali no goris. Moloi alom hoó de íba córiyotor doijja. Córiyotor beman cáikor yían. Córiyotor ki? Beman cáikor. Beman cáikorot foille zendilla manúic zam maille uçí no fare, kullo no fa, tháilo no fa, kiyá? Híyan beman cáikor de dólla. Yá yó Hánifi muzhab zibá asé, híba beman cáikorot dóri. Híbar mazé abam ókkolore thái di no faribó. Faribó né honó? No faribó. Tóile ói baiccór mazé yó azan diya foré de moloittún. Mori baiccór mazé yó de asé zonazar mazé lage de moloittún. Nomás foráite yó fañs woktór mazé moloi. Hé? Neká gorá baiccór mazé yó moloi. Tóile hár zagar mazé moloi no óiye. Kiyólla? Íba Kurani elóm foijjé de dólla. Zibá Kuran, 30 siyara Kuran zibá asé, híbare, 30 siyara Kuran íbare sínat adde bukor mazé bañdíyaré, 12, 14 bosór háñtaháñti foriyaré, mehénnot goríyaré eçé raikké de, híba moloi, alem, háfez, muhaddas sáb, mufti, hítara. Mane, híba yó uggúa uggúa keraátoré de asé, thani aró lamba gorí foré de eçé, abam uggúa dháke zai faribó né? Ziyán Saudi Arobor mazé Allar Baitullah asé, Allar Baitullah mazé zibá moloi de asé nomás fora, híbar namó moloi ódde de. Nam de alada asé, moloi. Toi moloi ókkolore galali goillé íbar gat no foré ni? Foijjé. Mane, tóile touba tilla goríba lage tuiyó. Maf maiggós de, maf maiggós óiye fúrai giyé. Honó osubida nái, bála óiye. Mane, ar toddóil maincóttu no, híbattú maf maga no foré. Kiyólla hoó na? Tui de honó mikkár dorozar manúic de no. Hon dorozar manúic tui? Hon dorozar keda tottú fatta asé né? Fatta nái. Tor ham óilde maiyafuain loiyaré nosóriya gorón. on goron, en goron. Duniyar jahannami ham de asé tui goron. Héndilla, héndilla maincór loi, héndilla bazabazi diya. Mane, híbare ki hoó, añárar Ruáingga ókkol mazé natto an hoó deri. Mane, tui uggúa natto ari. Te moloi héndilla hotá hoiyós, háir maf maiggós, ibá maigge, ibá uggúa hottór moloi sá. Mane, hono osubida nai. Magi felaiyós, gorí felaiyós, fura giyói social media re háwa faiyó. Tesára lomborot zai. Ziín Bangladecór mazé alem ulama ókkol asó, Bangladecór kemot, tuáñra héçe fodaác óiye de niki? Héçe fodaác óiye de hodún asé. Héçe hodún fodaác óiye de asé. Híyan nohói. Tuáñra bura bura ziín de asé, 8-10 lak alem ulama ókkol asó, tuáñra Bormar none, Arkanor none. Arkanottú fori aiccó, Arkanottú cíki aiccó, Arkanottú hái aiccó, Arkanottú loi aiccó, híin none. Tóile Bangladecót to tuáñra añárar decót mazé Mog Bormaye mariyaré to Bangladec fargarai diyé. Tóile eçé aiyaré tuáñra mosjid kúlor, modorosa kúlor, hefzohana kúlor, on goror, en goror, honó osubida nai, goró. Tuáñrattú gorá foitté de ki? Añárar bafdadar dina woton yián. Aijja noiyagan noiya no. Bout deri, ho házar bosór óiye hon óibo. Héto bosór za bafdadar dina woton. Híyan zettór mazé héndilla óiye, Mog Bormaye to zulum ói añáráre duñrai diyé. Añára Bangladecór mazé to kiyór loi diri. Añára to eçé edún bari giya gorá foitto. Gorir, yakkán. Tóile Folostinor mazé aijja maramari solodde Israilore ho bosóri, hoto dini. Mediyaye no dibo, dikko ne? Mediyaye no dibo. Ítara mediyaye no dibo. Asé, asé tara. Hóre feti tara dana ogaira fura geliyo, maincóre manúic mari feliyo, tara mediyaye no dibo. Kom hodin ende awa foribo. To tuáñra ei uánttu faraiyaré kula hái mari aiccó mogor, tuáñra to Arkan foraiyé, alem ókkolottu Arkan foraiyé. Mane, tuáñra fonná foijjé din hotottor modorosa, mosjid, mazé numas foijjé din hotottor mosjid. Kiyal gorí saiyó né. Hí Mogor thatti banabálla tuáñrattú guná no óibo, tuáñrattú hádisor mazé no óibo, bana gana gai diyam faiyó de ni. Bana gana gai diyam faiyó de ni. Yakkán. Tóile moloi adde muháddasa háfez boni dite Kuranor mazé foila cúrur mazé leikké. Híyanoré gúri ri, híyanoré zabai ri, ar kada leká dua di goró. Zahátor boyan kán no do. Zahátor boyan zodi do, zahátor boyan zodi do, hétukkun ma honó uggúa maincé guli goitté aiccé, óile yó, tui cóhid no né? Tui no moribá de híyanoré de asé tuáñre Allah subhanahu wa taala ye sacók gorí di beçai niki? Tui no moribí de híyanor mazé hoi ni? Ki molok ók, abam ók, hé? Tar baade, muhaddas sáb ók, mufti sáb ók, zettór ók goi, hámaha duniya yíanottú zagói foribó to, akiri gánor mazé, abadul abad gánor mazé zagói foribó to. Honódin zahátor boyan kán no dor. Zahátor boyan no dode mane ki? Zahátor boyan diba de kitab íbaré zafai ke raikkó? Kitab íbaré zafai ke rakíla? Hoçé diyó? Diyó de hou. Aijja 9 bosór, 10 bosór háñtazi kemor mazé de asé, Kiristanor racén hái hái roiyó. Aijja gana gaiyé de yíanoré de asé, uldai aré de asé, social media mazé haba baila. Aittor ubbor hafir. Gurú turú de asé dórforar, dud dufar, gurú fogaira asé din. Duniyar kuna kuna ói giyé goi, onora gana gaiyé de yían loi, edde galali goijjé de yían loi. Mane, zahátor boyan diyaré tuñí endilla haba fo na. Tuáñlla duniyaitou cánti, akératou cánti. Yían one no zano de no né? Onora hoó ká goittó. Ar tuáñra ze racón nin hoór, racón inor mazé hók asé né? Háibar zaiz asé né? 6 tiya, 7 tiyar dóre zon fisé dholar der. Endilla hoi ar uggúa homa félaibo hoirar, híyanolla horotal tuilló. Homa félaibo hoi duwa. Foicá íba hondilla foicá onorá zano né? Alem ulama ókkolore hoiddi. Íba ki foicá zano né? Gom gorí sinilo, gom gorí buzilo. Suke deikká, original hotá. Ki hotá? Híba óilde foicá híbare nizor beçi uároddo fuza goríyare, fuijjé ói baade, óre dhabba ma dhali dede. Dhabba íba tuliyare hoçé hoçé nile óiyare dede. Foicá uá gom óiye né? Beloré fuza goré. Foicár endilla bándul loi bel fuza goríbo, bina sore. Híba loi ziyaré dhabbat dhali dibo. Dhoóñr uggúa botgas faiyé, boro botgas ín, aijjó boro botgas. Híbar gujja ziyaré sairó dhákottú fakkáibo foicá ín loiyaré. Híbaré sóida goríbo. Botgas íbaré sairó dhákottú sóida gorí thiañ ín loi, loi ziyaré dhabbat dhali dibo. Untú loi ziyaré loi zargói, óre tuáñraré zergói. Yakkán. Boro uggúa doijjar hañsar mazé cíl faiyé. Boro cíl ín. Uñthí gorí cíl íba. Cíl íbaré rong tong lagaiyaré háñzai. Boro boro but ókkol aníyaré loi zai, thiañr bándul ókkol loi zai, híbaré fuza goré. Híbaré fuza gorí, héçe gula gala fólana dosana bout kessú loi za. Házar házar lak lak thiañr gula gala ókkol loi za. Cíl íbaré gula yó haçiyaré de. Cíl íbaye gula háibo né? Te héçe zattú thiañ beci, híte thiañ loi zaiyaré de asé cíl íbaré dibo. Aññí thiañ aró edún odún tin odún faifán, héen hoiyaré dibo. Kintu loiyaré dhabba ma dhali dibo. Dhabba ola loi zaiyaré tuáñraré dibo. Thiañ uá hálali óiye né? Hoó na, onorá hoó na. Moloi Alomoré hoódde. Onorá hoó na. Thiañ uá hálali né? Hóde añáráre der, aiyér fiañsor bosta der, roúnor bosta der, telor gaid der, soilor bosta der, háir, añára modorosa bañdir, añára fuain foraiyum, tar baade añára moloi banaiyum, muftí banaiyum, añáráttu Arkan ar honó hóbor nái, añára eçé cánti faile óiye, añáráre háboiya hábar. Gana gaiyé de yíanoré tazarok goríyaré de asé social media hábabor. Gana ziyán gaiyé yían loiyaré de asé, galali goijjé de yían loiyaré de asé, social media hábabor. Zahátor boyan diyaré hábabaiyé de asé né? Zahátor boyan no dorkar. Ar ze rationing hoór, e hoilam de endilla. Hín tazarok goijjó né? Ibá hottú aiyér hone der, ibá ki foicá? Sai Bangladecór mazé onorá roiyó de, tui rasta niyoliyaré duwá thiañ mone asé, hone dibo tuáñre? Hone kiyó no dibo? Itará dibo. Hontará? Ín de fuza goijjá foicá. Fuza gorí felaiyé foicá ín loiyaré. Sina uggúaye hítattu nize baze dhoóñr foicá ola ari. Hítattu góror dorozar mazé alok gorí gór bainde hítar foiya. Hítar beçi mori giyói, beçiré símilloi bañdí raikké. Hítar baf mori giyói goi, baforé de asé símilloi bañdí raikké. Maa mori giyói, maaré símilloi bañdí raikké. Binná sóore neçattú uçíyaré héçe duc mare. Hoçé? Hítar maa bafor théngor tole. Cíl loiyaré banaiyé zano, símil loiyaré bos fit gorí banaiyé. Uottú sáni sáni diyé, zor tor no foribálla. Etó laçi uggúa diyé, dóri roiyé. Haré fuza gorédde yá? Ó bafe só sompottí hamai diyé de. Bafor dina foicá íta malek ói giyé de. Iín tuáñr foicá accíl, iín tuáñre zomar diya. Mui tuáñre gile lob fom fán, mui tuáñre gile de asé, tuñí more dehá fán, mui tuáñr fuañ hoiyaré, foicá iín loi ziyaré te át bana diyé, théng bana diyé, nak bana diyé, beggín bana diyé, fit goijjé abbare beti ari. Ar ekzon kurusi boóriye, tar maa buro óiye de kurusi boóriye. Héçe kussá mazé loi ziyaré thiyar bándul íba diyé. Adá gónta háñtai di te zaga yían ma félai di félaiye, tar mehénnot yían. Thiañ uwá aní aré dabbat dhali di. Dabba ola sairi. Héçe lak lak thiañ asé. Híte loi ziyaré de asé, óre Bangladecór mazé endilla manúic kúdun fool ói giyé de. Borma eri de aiccé de. Ítara dhali di. Onora yián talac goijjó né? Sissú halal óibo né? Halal óibo buli hoó. Halal óile hái faribá. Faribá né hono? Asé né kitabor mazé endilla? Honnót asé? Honódin zahátor boyan kiyá no dila? 10 lak manúic asó, alem ulama ókkol 10 lak asó, nariya tokbir, Allahu Akbar hoilé Arkan azad óibo né? Ettór foori bañdíyaré, bodda bodda foori bañdí, héçe Bangladecór zongolor mazé, zongolor mazé zaga diyaré zodi modorosa kúille hoilé, mosjid bañdore hoilé, Allaye hoiyé né tuáñrare? Tuáñr 60 bosóijja mosjid bañdíla de dui tala, matát tekka zóri rago bangori. Hé? Ebbe dhákor gan dahái diya, duror gin no, ebbe dhákor gan dahái diya.